Chaona kong rāra, phākasā thāda, imanglāna Proholi phā. The intangible assets kajiwui maramli ithum phaningrumsa. Rimeithuida ithum business world lila thāda teomeikha yangzang yanglaga business world li kathāmeida function sāla kajila ithum khararchan akha khani thāda yangrumsa, laga hiwui eina ithumna kathāda hingsunkhuilaga aja ithumna phaningrumkida leida khalei the intangible assets kajiwui maram hili kathāda sunkhuipaira kaji yangrumsa. Ithum khipākha hili businessman mazang leira, tune in sāda khaleibingva businessman kachungkhala zangda leira. Business li venture sāmahungda khalei, kasāng sākahaila zangkap leira. Business world li kachikathā kaikhana or kachikathā group akhana company hi lora jiakha company wui aman hi apong khanina shān jina. Khareba hina tangible asset. Kakhanebana intangible asset da. Tangible asset pa hina mik eina theikapai or sāzikapai, feel sākapai asset pa, chiva company wui building, company wui ngaleipam, or company wui machine, company wui inventory, kala company wui gari la khalei properties katong hi, hina tangible asset na. Chieina hiwui aman, chieina kakhanebana intangible asset kajipa hinava khi mamei khala jiakha company wui, for example, copyrights kathā, or company wui trademarks, awui logo wui aman, amingwui aman kathā chi ya. Chieina company wui franchise, franchise leisākhava company wui franchise da, hibing hinava masāzikapai or mik eina matheikapai company wui lanna ya, awui assets na. Kha intangible assets hiwui ngachai hili mathālāk kahai, kala ithumna tamkhuikapai, hiwui eina theikhuikapai akha zanga. Intangible assets wui ngachaili copyrights, trademarks, franchise kathā leida khalei ngachaili goodwill da khalei. Goodwill hina khikhala jiakha company chiwui, brand chiwui reputation, or brand chiwui amingwui aman, or brand chiwui community kayākha hānghaira, or community kayākhana, mi kayākhana recognize sākahai brand kaji chi, recognize sākahai company kaji hi goodwill kaji intangible asset hili zang jina. For example, ara ina hi nathumli theimeisakngai, thāda phaptāmeisakngai akhanava. Chāmsāda mi akhana Coca-Cola eina likla, Manipur likla hi yorlei chichiva. Laga Coca-Cola wui khalei machine, gari, ngaleipam, building katonga liklawui leida khalei chapda thāda value chila ngaraichāda ya, quality chila ngaraichāda. Kha nali Coca-Cola hi lupā 1000 eina lolo, kha liklawui khalei katong chila Coca-Cola wui leipapam. Kha likla hiva, you can buy it in 200 rupees chichiva, na kajipa khuira? Kajipa khuira? Likla pa hiva 200 eina khuipai jikhona, ya? Coca-Cola pa hiva 1000 eina yorda khalei. Kha Coca-Cola wui leida khalei gari machine chila liklawui lei ji. Or Coca-Cola wui leida khalei machinery chila liklawui leipam ji. Coca-Cola wui leida khalei ngaleipam chili kachila liklawui leipam ji. But then, nali yorshi chiva, na ara businessman akha sāda company kathā lora shi chiva, Coca-Cola hi khuira ka, likla pa khuira khala jina wo. Aman pava triple chungmeida khaleina Coca-Cola na. I think thāda business minded sālāk kahai kala business world li zanghai mi katonga they will opt for Coca-Cola. Sakmei sālala. Khiwuivang eina khala jiakha ara hina wo hi intangible asset eina tangible asset wui khangatei chi value leimei khangasak chi china wo. Arui ina kahāng machinery la gari la va ngaraichāda lei jide, ngaleipam kathāla, building kathāla ya, hi tangible asset na wo, sāzikapai, mik eina theikapai asset pa na wo. Kha in terms of intangible assets, matheikapai pa chiva, in terms of goodwill, ya, asset wui, intangible asset wui akha goodwill, in terms of goodwill chiva, Coca-Cola na leimei kha reputation, likla eina Coca-Cola khi kathāda ngatampaira da. Ya, reputation jiakha Coca-Cola na leimei kha community jiakhava Coca-Cola hiva mina makathei brand maningmana, katongna likla hiva Manipur li hada khani kathumna katheimana. Ya, so in terms of reputation, in terms of recognition, ya, or in terms of community, Coca-Cola na leimei kha jila. Chieina hina aman sakmei khangasakna wo. Chiwuivang eina ara any businessman would opt for Coca-Cola. Khiwuivang eina, because of the value of the intangible asset. Now, ara ithumwui mirinlila, ithum mikumo, mi avawui mirinlila, mi akhawui aman kasak, company akhawui aman kasak hi khani eina kapā thāda, tangible asset eina intangible asset eina kapā thāda, mi akhawui aman kasak hila tangible asset eina intangible asset eina pā jina wo. Yang sāzā kapai lan khalei chiwui value akha, or masāzā kapai lan naoli leida khalei chiwui value akha, chiwui value chi ngarumlaga na hi aman kayākha kasak, i hi aman kayākha kasak chi chieina khotshok jina wo. Okathuinava, mi akhawui aman kasak hi, mi akhawui net worth hi khi eina pākhala jiakhava, awuili khi lei, ana khi own sā chieina pā ko. For example, Forbes na, ajakum 2021 wui statistic athishurda Forbes na Bill Gates hi aman kayākha sakla da kahāng atam tharan, kapā kahāng atam tharan, $130.5 billion na da hāng. Lionel Messi hi aman kayākha sakla da khotshok atam tharan, 400 point something million dollars na da hāng. Da hikathāda pāshokkhala jiakhava, ana khi own sā, ana kayākha own sā, ngalei pamla, gari la, katonga chi calculate sāsālaga, oh, Lionel Messi hi aman hiyākha sakla mo, Bill Gates hi aman hiyākha sakla mo, ka chiwui athishurda richest man in the world kajiwui hila, chila chiwui eina khotshok kakhuina jida. Okathuinava ithum mikumo aman kasak hi sāda pā ko. But then, Vareshi ithumva, Vareshi ithumbing vangva, we are more than what we own. Nana khi own sā kajili henmeikharra, ithumwui aman kasak, ithumwui aman kapai kasak hiva, nana nawuili khi lei, kala nana khi attain sāhaira, khi achieve sāhaira, kala nawuili khi nana khi kaziphaida lei kajimang eina mapāmana, chimang eina calculate masāmana, chimang eina measure masāmana jina yang. Kha company akhawui aman kasak hi tangible assets chi minus sāshokhaida intangible assets, awui reputation thā, awui franchise, awui copyrights thā chi, chieina calculate kasā thāda, ithumwui aman kasak hila, ithumwui aman kasak hila, mik eina matheikapai ithumwuili leida khalei lan chieina calculate sāi kajina pa. Now hi khikhala kaji hi, ina hi nathumli maisā eina kashika hāngngai jina wo. Chieina ara hi khi mameikhala jiakha nawui character, ya, nawui acham aram, nawui reputation, nali mi kayākhana kathāda recognize sā, yang, kala nana mi kayākhali nawui mirinli arui ran kharing railaga nawui mirinli nana mi kayākhali influence sāhaira, mi kayākhali inspire sāhaira, mi kayākhali nana fruitful sālāk kahai mirin ringlaga nawui eina athei chi mi kayākhana shaikhui mangkhuilaga kachir katho samphangda kaji hina ithumwui aman kasak hi hina measure sā jina wo. Biblical term eina hānglu jiakhava nawuili light kayākha lei. Are you a light or are you the light of the world or not? Kajina wo. Hina measure sā jina wo. Now hili khilo hokhala jiakha, scholars kaikhana khi hokhala jiakha God's tangible intangibles. Oxymoron da term akha mashālāk haira. For example, English li arui bittersweet kaji word hi oxymoron la. Same word chili contradict kasā term khani kazang. Bittersweet, khalaga kashim. Tangkhul tuili hānglu jiakha, mamachā mashengnala, mathingrik mashengnala, ya? Hi oxymoron sāla. Chieina tangible intangibles, God's tangible intangibles hila oxymoron na wo. Varivarāwui masāzi kapai, sāzi kapai ot kajina wo. Masāzipai kaji, matheipai kaji, kha theikapai, sāzi kapai ot kajina wo. Now hi khili kahāngkhala jiakha ina ara Galatians chapter 5 wui verses 22 and 23 hi pāshokka, ithumna theiser kaji verse na. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faith, gentleness, and self-control. Kha manglāna leikashi, khamathān, chingri kahai, chikhami, lumashan kathei, kaphā ot, ningkatong, malung khanim kala khalatta khangarin, hikathā hi shokngasaka. Hina wo, Varivarāwui tangible intangibles chi hili kahāngna wo. Ithumli leida khalei, mik eina matheikapai, masāzi kapai lan leida khalei chi hili kahāngna wo. Hi kapāwui eina, manglāwui eina kharāna wo. Manglā Katharana mikashok, Manglā Katharawui eina shokkhangasaka athei makunbingna wo. Hikathā kathā jiakha Varivarā thā jina wo. Varivarā hi leiya kaji ithum mik eina matheipaimana ko. Khipākhana Varivarāli sāzi kahai mi mazangna do. Varivarāwui khangkor lingkhizingai kaji mi mazangna do. Mazangsāmara. Varivarā hi masāzipaimana, Varivarā hi mik eina matheipaimana. Kha Varivarāwui presence ithum feel masā do. Ithumwui mirinli, or apam hili, or ithumwui thang kachidawui kazat kakāli, Varivarāwui presence va feel sāi. In what way? In many ways, mili ngacheikhami, awui miraculous work. Ana thang kachida ithumwui mirinli, ithumwui affair li intervene sālaga shokngasakda kathei. Saikora hi, Varivarā hi mik eina matheipaisālala, awui, a leiya kajiwui evidence ithumna feel sā chi. China wo chi, that is God's tangible intangibles. It's like the wind. Masi thāi de. Masi ithum khipākhana masāzirang, khipākhana mik eina mathei, masiwui shape theikahai mi mazangna do, alem matheira. Masiwui shape. Matheilākrang khipākha, matheilākrang ya, masāzilākrang. But then awui presence feel masāda ithum. Phankharā atam tharan feel sāda ya. Awui presence chi pangnaida, even thingrong, thukmei, thuklāk eina sākhuikahai thingrong, angyung sākhuikahai thingrong chieina tangda ana uproot sāmisakta kapang chi. Matheirar sālala. Varivarāwui tangible, intangibles ithumli leida khalei. Manglāwui manga eina ithumli leida khalei intangible assets lan chi chi, chiyākha strong sā china wo. Mik eina matheirar sālala, awui presence, awui evidence chiva, ithum mirinli feel sā china wo. Hi kachiwui eina rākhala hāngluika ina, Manglā Katharwui eina. Varivarāna ithumli hikathā assets, hikathā lan hi, Manglā Kathar manga eina transfer sāmi chi. Ana Manglā Katharna ithumwui wuklungli dwell rākasāwui vang eina, hāngda khalei ina hāngkahai Manglā Katharwui fruit bing chi chi, chiwui makunbing chi, ithum mirinli rāzangkahai. Chi rākazang chi ithum matheirarmana, ithum feel masārarmana, khayorla mayorpaimana, khalola malokhuipaimana. Kha chi rāzangkahai atam tharan, Manglā Katharwui manga eina rāzangkahai atam tharan, ithum mirin ngacheihaowa. Ithumwui okathui, ithumwui kharing kharak ngacheihaowa. Chimang maningla, nana ngasopamda khalei nawui surrounding eina tangda vāshungda impact sāmilaga ngachei china. Chiyākha pang china nawuili leida khalei intangible assets chi chi. Mamathān kasā chiwui eina mathānthuikahai, chingri kahai makhalei mirin chiwui eina, hi rākazangwui eina chingri kahai mirin leithuikahai, machimi katheiwui eina chimi kathei mi ngasāthuikahai, malumashan kathei mi ngasā kasā chiwui eina lumashan kathei mi ngasāthuikahai, ning makatonga mirin, malung makhanima mirin ringsā chiwui eina ning katonga malung khanima mirin ringthuikahai, ithumwui mirin ngacheimihaowa jida. This is far more real and valuable than the tangible assets that we can earn and that we can contain and we can attain. Amen. Chieina, arui ithumwuili manglāwui manga eina mikahai lan, fruit of the Spirit, chiko leida khaleibing chi, china na hi kachikathā mikhala kaji china create sā kajina wo. Nawui brand, the brand you, yang you kaji brand, Alem, yaipa Anim kaji brand hi, china create sā kajina wo. Na kayākha reputable sā, nali mi kayākhana recognize sā, na kayākha fruitful kasā mirin ringda lei. Na khipāli represent sā okathuili ringda leiakha, na khipā, na kachikathā mi, nana ringda khalei atam tharan, na mi kayākhali influence sāhaira, kayākhali inspire sāhaira, mi kayākhawui mirin, nawui mirin eina touch sāmihaira kaji hi, china determine sā kajina wo. Nana theikapai nawuili leida khalei nawui tangible assets pa china maninglo, kha nawuili leida khalei matheikapai intangible assets pa china determine sā kajina wo. Aja ishi ngarā nathum katongali, hili rāzangkahai nathum katonga, kala tune in sāda khalei nathum katongali ina ngahānkhangai, ina kasirkhangai akhava hina wo. Na aman kayākha kasaka mi ngasāda lei. Na aman kayākha kasaka yaronao, ngalānao, shanao ngasāda lei. Nawui aman kasak hi, nawuili khi lei, nashāvāna nawui vang khi mathuisangmida lei, khi losangmida lei, or nawui shimpam khi lei, or nawui khi gari lei, kaji chieina measure sāda leiakha, or maningakha chimang maningla, kha nawuili intangible assets, chiva khi mameikhala jiakha athang manglāwui atheibing. Yang ningkatong, kaphā ot, malung khanim, lumashan kathei, chikhami, chingri kahai, khamathān, kala khalatta khangarin. Hina nawui mirinwui aman kasak, nawui aman kasak chi hiwui manga eina calculate sāda leiakha, measure sāda leiakha, nawuili khalei ot mang china measure sāda lei kaji hi, aja tune in sākahaibing kala aja khanuithotbingli ina question sāngai. Hili ngasoda nathumli ina da kasirngai, ithum hiva kachangkhat, ithum khanuithotbing, nathum katongli hi na, iwui wuklung eina with all my heart and soul, nathumli ina da kasirngai. Ithumwui generation hiva, ithumna khi achieve sāpai, ithumna khi lokhuishap, ithumna kachikathā degree attain sākhuishap, or ishāvā ishāvāna iwui vang khi mathuisangmishap kaji mangli focus kasā generation masāsei. Kha ithumwui generation hiva intangible assets, iwuili intangible assets khalei manga eina i kayākha aman kasak yaron ngalā ngasāpai. I kayākha aman kasaka mirin ringpai kajipa chi, chipa chili focus sāmeingasakngai wo. Manglāli hokhuilaga manglā kazang manga eina, manglāwui athei chi manifest sālaga, evidential sālaga eina, kharinga yaron ngalā ngasāngasakngai wo. Ayarli pemting eina kachungkha mathuisangkhuilaga, alungli masaikonghai khikha makhaleiya yaron ngalā mangasāngasakngaimana wo. Sinā lupā lan properties kala degree kachungkha leikachanglaga, mina mangachān kapai, mina mangayoyang kapai, matamkhui kapai, mashun makhaleiya, kaphā makhaleiya mirin ringthiki kajipaliva, khikha maleilala, yang khikha maleilala, mina ngayoyang kapai yaron ngalā, mina ngachānyang kapai yaron ngalā, mashunna pemting kahai, kaphāna pemting kahai, kala Varivarāwui tekhamatei, Varivarāwui kaphā, Varivarāwui khamathā chi, nawui otsakli, nawui tuimatuili, nawui ninghai ningphunli, nawui kharing kharakli thang kachida manifest sālaga kharinga yaron ngalā ngasāthura iva. Nathum katongla invite sāngai, chikathā mi ngasāsa, chikathā generation semkāsa da.